oes gennych chi unrhyw fath o ddiddordeb mewn Cymraeg, mae adran y Gymraeg yma yn Aberystwyth yn lle cwbl arbennig i astudio'r pwnc. Dych chi yn byw mewn cymuned gwbl Gymraeg a bywiog a chyffroes iawn. Dwi'n gallu tystio i hyn oherwydd mi o'n i yn aelod o'r gymuned honno ac yn fyfyriwr yma yn adran y Gymraeg rhyw 15 mlynedd yn ôl. Felly mae o yn lle gwych iawn oherwydd mae'r arbenigedd yma sydd gennym ni yn yr adran yn amrywiol iawn. Pob math o wahanol bynciau, o Wyddeleg i Lydaweg, i len yr oesoedd canol, i cyfnod modern cynnar, i'r cyfnod cyfoes heddiw. Felly mae pob math o wahanol arbenigeddau yma. Be bynnag ydych chi eisiau astudio, o modd astudio fo i safon uchel iawn yma yn Aberystwyth. Wel, fel cyn-fyfyriwr yn yr adran Gymraeg yma yn Aberystwyth a'r adran ffilm a theledu, fel mae'n digwydd, ac fel rhywun sydd wedi ymgartrefu yn Aberystwyth ers i mi fod yn fyfyriwr, allai dyngu i chi, allai sicrhau bod Aberystwyth yn lle cwbl arbennig. Mae Aberystwyth yn teimlo yn bell i ffwrdd o lefydd eraill, ond ar yr un pryd mae o'n teimlo'n agos iawn at y byd. Yn ogystal â Cymraeg a Saesneg wrth gwrs yn yr ardal hon, ydych chi'n clywed pob math o wahanol ieithoedd gwahanol hefyd yn Aberystwyth. Mae yna fwrlwm cosmopolitan iawn yn y dref hon. A mae hynny'n golygu y gall unrhyw un o ba bynnag y gefndir deimlo yn arbennig o gartrefol yma. Dych chi'n gallu dod o hyd i fwy o wybodaeth am yr adran ar wefan y Brifysgol. Dych chi hefyd yn gallu e-bostio yr adran, allwch chi e-bostio fi os ydych chi eisiau, neu allwch chi gysylltu yn bersonol gyda fi ar Twitter neu ar Facebook.